Tahukah kamu bahwa kucing adalah makhluk yang sangat unik? Selain menjadi hewan peliharaan yang lucu, kucing memiliki kemampuan luar biasa. Mereka dapat melompat hingga 6 kali panjang tubuh mereka. Tak hanya itu, kucing juga memiliki indera penciuman yang jauh lebih tajam dibandingkan manusia, sehingga mereka dapat mencium bau hingga 14 kali lebih kuat. Mereka juga memiliki kebiasaan tidur yang mengagumkan. Kucing tidur rata-rata 12 hingga 15 jam sehari. Ini membuat mereka menjadi salah satu hewan paling santai di dunia. Dan yang paling menarik, kucing dapat berkomunikasi dengan suara mendengkur yang menenangkan, yang tidak hanya menunjukkan kenyamanan, tetapi juga dapat membantu menurunkan stres bagi pemiliknya.